Ассаламу алейкум, брат, шугар. Алейкум ассалам. Sabır успокойся, ey, dok sadaqal. Yo, ayaqni qizg'artari sadaqa. Vo, hin sadis amet bena ona. Брат, шугар, хона усал, ишел, ай сюда десять. Ва, amet matven. Ишь усо. Доqani? Шишо. Qahulleron. Зудяли не раз. Zakona tema, ey. Брат, до конца лыса дуа. Зудялина, да, размаяларги шел, жди на день рождения. Так. Ваган банки кредит, ахча дехан, ассун камриется. Ва, hazot mashi yataq, молодец. Брат, до конца ладуя. Качвельчигар, и маши отсюда оформите на. Давай, عايز يزك شوي دعوة إن كارتين حقوق وريسبوبليكا نومير دي. ладуа до конца كيتر واسط ثاني قروتي أوشم رزودينا إدعينا ماشي صوت عيدنا. شاشين رزوة ديري ماشي دعوة كنا كريدي دعوة اللي عندك كردر. دوالا بانكير باوس تليفون توي ترغول دو خليو تونينك تليفون توي تشول مل خلتك يو غير. إيه معايا молодец. حوي كريدي أخشى ده كنا شيء ماشي ديري يتنا تو. نوين شو поможем. Брат, помоги, а то сон яхье тезе толчаса велшумет. Зудялинчики волчаса велшумет. А сосай дахря вилган вац сомел боршум юхейл. Цатишо. Хаволки госидя. Давай документы оформим. Царь-то хума дуя. Сацарте соуцек цахундец. Идик, оформляем банкротство. Особо дешь зучу банкроте вагатан, тунанс банкроте вагатан, шугар гона остал еще не аж банкроте муовится. وهنا وصل دغيش. Это официальная рабочая процедура. Да, так сурезушен. تاعي بيرتي هم расписаться دي. حون دير قاعد على كريديت حق دل دي شوات. То есть сокат они هم يلي шват. واتهم. ما ديك دوي تندر сразу мету экса. يا بيرين أنا حياتي جوج أونيس خيتر درسو. Сахил судьба. Могу дегейте, юга палбикасун. Давай ладно, тавыться.